Superintendent Pastor, Tuilang Gamkai, TBAI, aman kho hethei tahih jongle, Pakai lhachana toh khompi khat hina jal in jana sangtah kahin pen ahi. Tuni hin, hiche Hegou in eidalhah nau chungchang, chuti jongle, tuchung kakalson nauva, Hegou hitoh nasatah a, jingkah kakipatdoh uva pat na hi, kilhon lepeh jinga, toukhom jinga, lumkhom a, nekhom a, hung kimangcha tou peh lhon kahin, hijeh hin chomcha khat cha, nikhat ni jeng cha jongle, kahung kimanchah dan ho jong hi, sopi u le nao jong, ahenom jong tamtah um diu ahin, chuteng le insung miten jong ahenom diu ahin, themcha khat, chomcha khat in kaga seinom in, jing teng jongle, lhang langa jong chu themkhat chu houlimna chu kanei kit ding ahin, jongle nai themcha khat kaga seinom in ahi. United Baptist Church Council hiche meeting a hi kalsong kahiuvin. Monday ni jingkah hin TBA Center muna kakipatdoh uvin. Hiche hi kei toh Reverend V Sitlhou toh, keiho thum toh driver pa mi li katou uve. Kacheuvin, lampi a kakihoulim peh jeng uvin. Gam, thinglhang gam nop dan, ne ding chah ding, ahilou le kimanchah kit ding dan thu ho pou kasei uvin. Hitin kahung kiloikhom, kahung kiloikhom uvin. Pung 4 makhai langa kajot nau, Lamka chu kalhung tauvin ahi. Hiche hin, mi get kacheu ahin, ahile, D Phailen langa Presbyterian mun a ho kageh u ahi. Hiche hin Executive Secretary pa hi koma hin ken hoilai lai igeh diu ham nom tu, kiti. Kei nangin le dei, vel dung hin AM noi kahung lhung uvin, bu kane uvin, bu kane chai ve pung 9, pung 9 lhing jep lou thim ahi, chua kona hi kahung kipatdoh kit ma ta chu. Eu chena kahung lhai jeng u ahi keiho hi. Ahi chu pung 12 ahi, Leimakhong chu ni khel tai tai ding. Chai kahung houlim, kahung houlim, kahung lou, thusei kakihou nau tamtah chu kisei le, sot val ding ahi jeh in. Kahung kihoulim, kahung kihoulim uvin. Hiti hin Kotlen kon phauvin, Kotlen a kon hin kahung kihou, Kotlen kahung kiheidoh tauvin ahile. Kei hin ti hi kahin sei chu. Tiger Road atiu lai khu iphah teng uleh, kisutheng utin lim jong pachan kilau te. Ti ahi, kahung houlim ma tai, kahung houlim, kahung houlim peh u ahi. Hichun kahung le, tu jani thil sohna dinmun, mun chu kahin pha tauve. Gari ni a kahung u ahin, keiho hi anunung kiu ahi. Driver pa touna left side langa hi Doctor Pu tou ahin, Doctor Pu nunga hi Hegou tou ahi. Kei driver pa nunga katou ahi. Hiche masang chun kache uva hi kei left langa katou ahi. Kahung kipat diu va hi, Hegou hin left lang ajot ta chu. Kei kalungthim a hi left langa hi katou nom chu. Left langa hi katou nom hi vang Hegou chu lut ta. Akhoh hi hoilai jong, akhoh hi ta kahung tou hi. Kaga tou lhan na pa chu kahin le nung lah hi o. Hiche hin, kaga kisukha dau ti dam katou nau hi, te, kahung lhai, kahung lhai le. Lamkon, neocha mai lamkon ta hi. Ti ahi ma ta hi ga kijai ta hi chi hi. Lai lamkon lai ta hi, ana tou u ahi. Ana tou u ahi. Kahung kihoulim peh peh u ahi jeh ahi. Itiham kei hin mi pum ngen kha chu. Ta, ti la. Kei hi, hiche lai a hi, ta ra ra, ati phat na hi. Kalungthim a, kalunggel a hi. Sit noi a chu, abokhum jeng hi, ti ahi, kakigel hi, iti kaum ham vang chu kahe tapoi na. Hiche a hi, Hegou hi, kei chunga hung kiset lut jeng ahi. Kachunga hung kiset lut jeng le, minute 1, minute 2 kah uva chu, kei la thi kadimset jeng ahi. Hiti hin kaum tauvin, hiche a hi ka driver pau chapang pen ahin, ahivang ama thu khat anei jin. Ilanga eikap ho hi, minute 1 jong hilou maithei ahi. Taret ati chu. Mo ha jam mang jeng uva diu ve hin. Kei hin iti le hung chom lha uvin, iti le eikai lha uvin, kei hin eikhap kit jeng diu man diu chu lunggel khat kanei e. Ahivang chu amo ha jam na tauvin, ka um thim beh uvin hin, gari chunga hi. Kei jong chu ka um thim beh jeng. He ko jong um thim beh jeng. Hiche lai kikah hi, Reverend V. Sitlhou hi, Doctor pu hi. Ama hi, oi, ti ta chu. Dai ka driver pu hin, khat lang khat ho husa hi. Aja phone ol cha bol a. He pu, ambush kalut tauve, ati chu. He ko driver pa hin mi ni phone bol hi. Cha hi Reverend Doctor pu hin, Go, mi na kou ta em, he pu hin, kou tai, hung vah diu tai, hung vah diu tai, ti chu. Tai hi, hiche lai chun khat in ga nga kit leu hen. Hiti ahi, he Go jong ka chunga lum jeng a, kingai jeng a, kei jong ta sikhom jeng. Hiche lai kha hi ama hi hung thou doh jeng. Hung thou ta kot, gari kot hon na, lam hon na nga chu leng lha jeng ahi chu. Leng lha jeng a. Ana kithol lha jeng a na. Kei hi driver pa hi chapang pen a, he pa, ora na pot na, um thim pen, um thim pen, eiti chu. Hiche hi, kei jong ka um thim pen kit chu. A minute na ho, ipi ho vang chu. Kisei jong le, kisei khen mai thei tan tin. Hiche hin tai, thim pen cha ka um lai tah uva hi. Nung la ngai gari khat hung ngai ta chu o. Gari khat hung hi, kati chopi khu ipi tiu vai hung kiti uvin tin. Iti vai, iti vai tin. Vet le meichang, meilou, ipi pi gari chunga chu mi gari kang. Kihoto na, anung lang kang, thep su jeng ahi. Hiche hi mi hung lhailut ta na. Mi hung lhailut ho hi, meichang a kisukha, meichang ipi amu phat uva chu. Kicha jong kicha uva chu. Kile helou chet chet uva, ipi ham, kot len la ngai lhai kit uva, uva report kabol u ahi. Hiche amaho hung hi, akihoulim u jong kija ta. Hiche a he Go hi lamloi lang peh a chu um a. Kei lang a kom e, kei lang a kom e, ahin ti chu he Go hin. Lang a kom e, ahi chu ahung ho hin mi ahol diu ja, kei lang a kom e, ahin ti chu. Hiche a khat ho mi chi ta, kei hin. Ka driver pa ho chapang hi vang a, Go. Lun Go mang hi a Go, nangin napu naven. WhatsApp mang chu namu suk kei diu hin, driver pa hin, apu hin, kol la da ha lou chu. Kei hi le, themkhat ka nung la kit le, kei thisan ve thei lou kei chu. Mi ma jong ve thei lou kei ta. Ei jong thisan chu kidimset ta. Hiche a hi khat ho akile doh phat a kei hin. Go nangin napu umpin lang, kei he Go, napa pau Go len kom nanga ching, ama Go umpin, kei hi nge he pa chin, ti chu. Kei jong chu kati ja a. Kot chu ko hon a, amaho kikhoh lhah, kikhoh lhah tak lhai suh e. Lhai suh le, he Go hin ve e. Kei in vak si ma thisan nai san la, tina ho toh um khom thei kei lou a chu, ama kom tah vang ka um lou. Chule, cha thingphung toh kikah a hi ka um hi. Ama jong hin, chalai a ka um kit lhan dan hi, chalai ka um pa lhan hi, he Go hin, ti hi hin bol chu, hin ve e. Kei hin, Go, ti chu um hin, tol la bu in, ti hi chu, tol la bu in, ni im tha na, ni im tha e. Hiche lai hin, phone call khat mas, he Go phone a hi. Phone call khat hung in tin, phone jong chu ala lou chu ama hin. Ipi ham, leiset ha, leilhang ham, ipi ham, ahin sei chu. Kei hin ipi abol hi khet lou chu. Chu phat na hi, mi husa hung thung ta chu, min hin dil, hin dil ho hi, lamlen langa chu mi husa kaja ta chu. Langa hung uvo, mi thum beh hung uvin lang hin. Ilanga hin ka um uve, kati chu. Chai amani ka kou chai phat na he Go koma hi. Go, na phone hoiya na koi tam. Heu kai, ka pai tai, ti chu. Ima a ka le lha chu, ka mu hi a phone pai chu. Phone pai hi. Chai a, aban kit na hi. Mi hi ahung suh phat na hi. Mi husa ma ja chu ma hin. Ama hin ti in sei chu. Heu kai. Ama hin heu kai bu i ti chu. Heu kai. Nei damdoh lou uvin. Nei damdoh lou uvin ni ve i sei. Hiche he Go toh ka kihouna tah achaina chu ahitai. Hiche hin ahung teni hin he Go apu. Ei chu, akeng ko jong, tham di jong chu, iti phet le na. Kichat doh hile. Lam to vang chu ei jong, ei le ei jong chu kikal doh jou lou ta chu. Khat teni na pu ji tha na hile. Na chu lam din na pu doh tha ni he. Alupna mun chu alupsah lhan ta chu. An lupsah lhan phat na hi, kei jong ama hi alum tai, tia ka koi ta chu. Ka koi cha hi loi ho khat ko mai ta hi, Jehovah ka driver pa le khat pa hi. Ipi le amani be jong lim ga kilau u kati a lim ka ga la hi gari sunga um teni hi. Go na pu chu phanam, he pa ka pu um ta poi ti chu. Man nai kong to kit le, lang gari amasa pa hi. Mi ka to to khom a boi chi gari khu ka ve ti mu ka ti sa. Ichai kei hin ka lunggel a amasa a lhai pa gari hi kichai suh kei diuva ka koi chu. Aga ve la, he pa mi khat seh seh um e ati chu. Koi ham kati le ka he he ati. Tai phone kon hung bep sing in ten, in ti an ti chu. Tuin mi ni vang confirm e tai. Um ta poi kati le. He go hin pu doh pa kon he pa langa pa jong um te he. Ti ta chu o. Um ta poi, ati kit phat nai kei jong hin. Chi Pastor Lulun toh mani lup khom sa ta. Ka chi phi hin ten. Ka ho doh a, lim chu khat khat. Ka kap ta chu. Ka kap ma, go, lhaset hih in boi. Pathen in agam loupi a dinga na kou lhan ahitai. Jing teng le na hinkho thusim, hinkho thusim hi insung mite, khosung mite angsunga ken kan sei ding ahitai, damsel tan, katia, pon kala chu kakhukhum kit ahitai. Hiche chu, Hegou toh thilsohna muna keini umchan thu chu kaga sei ahi. Hijeh hin tuni nikho hin kalungthim phau lheh jengin ahi. Eijong chu ilungthim jong chu mang ta. Police officer pa in, sir, mi ijat mi uvem, mi get kihiu e. Mi get chu, aminu chu khat khat a, ajih uva ahile mi get kasuhto jou lou ta chu kihen. Ahile mi get hen nati in, iti mi sagi bou neipeh ham ti le. Sir, mi get kihiu chu, kati, mi sagi bou napeh, ati, ei lungthim lang kichem thei talou na. Kahetdoh jou lou ta chu. Hoi khat na chu keiho ka driver pau chu kapeh hai. Hiche chu kahin peh chu. Kaga kimanchah dan u. Kaga he nau. Thusim chu, chomcha chan chu kaga sei e.